Shalom dan selamat pagi anak-anak. Kita bertemu lagi dalam sesi sekolah minggu hari ini. Sebelum itu, anak-anak semua, kita sangat bersyukur atas kebaikan Tuhan yang sentiasa menyertai kita. Baiklah, mari mulakan sesi sekolah minggu ini dengan berdoa. Halo, puji Tuhan, anak-anak sekolah minggu di rumah. Tuhan mau menyediakan berkat untuk setiap anak-anak di rumah pada hari ini. So, mari pada hari ini anak-anak siapkan hati, kita sambut berkat daripada Tuhan pada hari ini. Amin. Tuhan telah sediakan. So, mari kita berdoa bersama-sama. Tuhan Yesus, saya bersyukur kerana Engkau telah menyediakan berkat bagi setiap anak-anak sekolah minggu pada hari ini. Tuhan, Kau bukakan hati, bukakanlah fikiran setiap anak-anak sekolah minggu, Tuhan, agar berkat-Mu terus dicurahkan dan mengalir di dalam hati mereka. Tuhan, bawalah setiap anak-anak sekolah minggu ini, Tuhan, untuk menjadi serupa dengan Engkau. Dalam nama Tuhan Yesus, saya berdoa, saya lepaskan berkat bagi setiap anak-anak sekolah minggu, bagi setiap guru-guru. Dalam nama Yesus, kami bersyukur. Amin. Puji Tuhan. Hai anak-anak, Tuhan Yesus itu baik. Puji Tuhan. Hari ini Cikgu mau kongsi tentang burung-burung yang tidak pernah kehabisan makanan karena Tuhan Yesus yang menjaga. Mari kita dengar kesaksian dari kawan kita, adik Ivi, tentang Tuhan itu baik. Mazmur 84 ayat 12. Sebab Tuhan Allah adalah matahari dan perisai, kasih dan kemuliaan Ia berkata. Ia tidak menahan kebaikan dari orang yang hidup tidak bercela. Nama saya Ivi dan berumur 12 tahun. Tuhan kita adalah Tuhan yang baik. Dia selalu memberi berkat yang banyak seperti makanan, minuman, dan tempat tinggal dan kesehatan. Walaupun sekarang kita risau dengan COVID-19, tetapi saya percaya Tuhan melindungi setiap kita. Tuhan sentiasa mendengar doa-doa kita. Itulah kebaikan Tuhan. Amin. Terbit matahari sampai pada nama Tuhan itu. Terbit matahari sampai pada nama Tuhan itu.
Baiklah anak-anak, adakah kita semua telah bersedia untuk mendengar cerita? Jika sudah bersedia, mari kita membuka hati dan telinga kita agar kita dapat mendengar dan fokus pada cerita ini. Cerita hari ini ialah Itik yang Hodoh. Anak-anak, hari ini kita bertemu lagi. Kita akan mendengar sebuah cerita. Tajuknya Anak Itik yang Hodoh. Pada suatu masa dahulu, seekor ibu itik mengeram 6 biji telur. Tidak lama kemudian, satu persatu telur itu menetas dan keluarlah anak itik yang comel serta berbulu kuning. Tetapi satu telur yang agak besar menetas dan anak itu berwarna kelabu. Sungguh hodoh rupamu, ibu itik itu berkata. Ibu itik membawa anak-anak itik itu menuju ke kolam. Ia melompat ke dalam air dan anak itik juga turut bersama. Kemudian ia membawa anak-anaknya berjumpa binatang-binatang yang lain di ladang itu. Semua binatang di ladang gembira berjumpa anak-anak itik yang comel itu. Tetapi mereka mentertawakan anak itik yang besar dan berwarna kelabu itu. Ia diejek dan dihalau dari situ. Anak itik yang hodoh merasa sungguh sedih. Ia tidak ada kawan dan tidak ada tempat tinggal. Pada keesokan harinya, semasa semua binatang masih tidur nyenyak, ia berjalan keluar dari pintu pagar ladang itu. Apabila hampir senja, beberapa itik liar datang ke tempat itu. Tertawakannya dan berkata, "Pergi kamu dari sini, hodohnya kamu." Sekali lagi itik hodoh itu merasa tersisih dan beredar dari situ. Ia sampai pada sebuah pondok. Ia merasa lapar dan letih, lalu meminta ayam membenarkannya tinggal di situ. Ayam juga memberikannya makanan. Ayam bertanya, "Bolehkah kamu bertelur?" Itik itu menjawab, "Tidak." Lalu kucing juga bertanya, "Bolehkah kamu mengejar tikus?" Dan itik menjawab, "Tidak." "Kalau begitu, kamu mesti pergi dari sini," kata ayam dan kucing. Sekali lagi itik hodoh itu kesunyian. Musim salji pun tiba dan cuaca bertukar menjadi sejuk. Air dalam kolam bertukar menjadi ais. Itik itu memandang ke langit dan melihat sekumpulan burung yang sangat cantik berterbangan di udara. Burung-burung berbulu putih itu besar dan berleher panjang. "Alangkah bagusnya jika aku seperti burung-burung itu," ia berkata di dalam hatinya. Pada keesokan harinya, seorang petani yang baik hati terjumpa itik itu di atas tanah beku dan membawanya pulang. Anak itik berpikir bahwa ia sudah selamat berada di situ.
Pada petang harinya, anak petani itu bermain dengannya dan membawanya ke perigi. Dia terlalu kasar sehingga anak itik itu menjadi takut. Anak itu pun melarikan diri dari ladang. Itik itu terjumpa sebuah tasik di kawasan yang berumput panjang. Ia merasa selamat di situ. Ia tinggal di situ sehingga matahari mulai bersinar semula. Anak itik itu coba mengembangkan sayapnya. Ia terkejut apabila melihat sayapnya sudah menjadi putih. Ia berasa seperti dirinya boleh terbang, dan akhirnya ia terbang tinggi di langit. Apabila ia turun ke tasik, ia ternampak bayangannya di dalam air. Alangkah cantiknya burung itu, pikirnya. 3 ekor burung putih berleher panjang sedang berenang berhampiran. Burung-burung itu melihatnya dan berkata, "Wah, awak seekor angsa yang tampan. Marilah berenang dengan kami." "Apa? Aku seekor angsa?" "Ya, tengoklah rupa dirimu dalam air," kata burung-burung itu. Itik Hodo itu tidak percaya akan apa yang dilihatnya. "Aku seekor angsa? Aku memang seekor angsa," ia menjerit dengan gembira. Semenjak hari itu, ia tidak lagi dipanggil Hodo dan ia tidak lagi merasa sunyi. Demikian cerita pada hari ini, di mana anak itik itu telah mengetahui bahwa dia adalah seekor angsa. Anak-anak, sebentar tadi kita telah mendengar cerita mengenai itik yang hodoh. Itik yang hodoh ini tidak disukai oleh semua binatang di ladang. Dia merasa sungguh sedih karena binatang-binatang di ladang itu tidak menyukainya karena ia hodoh. Tetapi pada akhirnya kita mengetahui bahwa anak itik yang hodoh ini sebenarnya adalah seekor angsa yang sangat cantik. Anak-anak, sejak kita memutuskan untuk percaya kepada Tuhan Yesus, kita menjadi anak-anaknya. Tahukah anak-anak bahwa menjadi anak Tuhan adalah menjadi anak raja? Karena Tuhan kita Yesus Kristus adalah Tuhan atas segala Tuhan dan Raja atas segala Raja. Dialah satu-satunya Tuhan dan Raja yang Maha Kuasa. Sebagai anak Raja, orang-orang duniawi tidak menyukai kita karena kita berbeza dengan mereka. Kita tidak berpakaian seperti mereka, tidak berkata yang tidak baik, dan tidak melakukan yang jahat seperti yang mereka lakukan. Dan karena itu, kita tidak disukai oleh dunia ini. Meskipun begitu, anak-anak, kita sebenarnya adalah anak-anak yang sangat diberkati. Kita memiliki hak istimewa yang orang dunia ini tidak miliki. Kita ada Tuhan Yesus, di mana di dalam Dia kita ada keselamatan, ada damai sejahtera, dan masa depan yang penuh dengan harapan. Dan sebagai anak raja, kita ada kuasa untuk mengubah situasi kita yang sedih, situasi kita yang sakit, maupun situasi kita yang dalam ketakutan,
Kerana kita ada Tuhan Yesus, sumber segala-galanya. Tuhan Yesus mengaruniakan dan memberikan kepada kita kuasa untuk mengubah keadaan kehidupan kita maupun keadaan dunia ini. Dunia yang gelap ini dapat diterangi apabila anak-anak raja atas segala raja menjadi terang. Tuhan Yesus, Raja atas segala raja, adalah terang dunia, dan kita adalah anak-anaknya. Maka bergembiralah sebab kita adalah anak raja. Hai semua, nama saya Novep. Hari ini saya akan membaca firman Tuhan di 1 Petrus 2 ayat 9. Tetapi kamulah bangsa yang terpilih, imamat yang rajani, bangsa yang kudus, umat kepunyaan Allah sendiri, supaya kamu memberitakan perbuatan-perbuatan yang besar dari Dia yang telah memanggil kamu keluar dari kegelapan kepada terang-Nya yang ajaib. Sekian, terima kasih. Hai anak-anak, puji Tuhan kita berjumpa sekali lagi di sekolah minggu ini. Puji Tuhan, Tuhan sudah memimpin kita untuk memuji Tuhan dan mendengarkan cerita daripada Jeko tadi. Diharap anak-anak semua gembira mendengarkan cerita itu dan dapat diaplikasikan di dalam hidup kita. Mari saat ini anak-anak kita menutupi ibadah kita siapkan hati kita berdoa, kita menaikkan syukur kembali kepada Tuhan. Mari kita mengangkat tangan kita. Segala puji syukur kami kembalikan kepadamu Tuhan pada saat ini, di mana Tuhan Yesus Engkau sudah memimpin kami di dalam sekolah minggu ini untuk memuji Engkau Tuhan, bahkan mendengarkan cerita Tuhan daripada Jack. Terima kasih Tuhan dalam cerita yang kami sudah dengar Tuhan, kami aplikasikan di dalam hidup kami Tuhan, dan pimpin kami sertai kami Tuhan. Puji-pujilah nama-Mu Tuhan Yesus. Kita berdoa bagi anak-anak ini Tuhan. Bimbinglah anak-anak ini Tuhan di dalam terang kasih-Mu Tuhan. Bila anak-anak ini terus tumbuh dan membesar Tuhan di dalam dididik dalam kebenaran-Mu Tuhan. Terima kasih Tuhan. Serahkan anak-anak ini ke dalam kuasa-Mu, pimpin mereka Tuhan, dan tutup selimuti mereka dengan darah-Mu yang kudus Tuhan, dimanapun mereka berada. Bagaimana mereka dengan tentara malaikat-Mu ya Tuhan Yesus. Biarlah mereka tetap melangkah, tetap berjalan, tetap berada dalam nama-Mu. Puji-pujilah nama-Mu Tuhan Yesus. Biarlah anak-anak ini tetap tumbuh dalam terang kasih-Mu Tuhan Yesus, untuk menjadi terang-Mu Tuhan Yesus di tengah-tengah dunia yang gelap ini. Terpujilah nama-Mu Tuhan. Terlagi kami berpisah daripada sekolah minggu ini Tuhan. Dan Kau pimpin kami dalam sepanjang minggu lamanya Tuhan, kami jalani dan kembalikan kami Tuhan. Haleluya, di dalam kelas ini nama-Mu dimuliakan, nama-Mu ditinggikan Tuhan. Terpuji-pujilah nama-Mu Tuhan Yesus. Segala kemuliaan, hormat hanya bagi-Mu Tuhan. Di dalam nama Yesus Kristus kami sudah berdoa. Semua anak-anak menyatakan amin. Yeay, kita sudah selesai dalam acara sekolah minggu hari ini. Tuhan memberkati kita semua dan jumpa lagi. Bye.